Evet sayın seyirciler, sektör analiz programında çekimlerimiz devam ediyor. Bugün de yine Konya'dayız. Dün siz izleyicilerimiz için, tarım ve hayvancılık sektöründe uğraşan köylülerimiz için, hayvancılarımız için özellikle tarım teknolojilerinden yatay yem karma makinelerinden bahsetmiştik. Bunun özelliklerini anlatmıştık, çalışma sistemlerini anlatmıştık. Ve bu işin nasıl yapıldığını, çiftçiye ve hayvancıya sağladığı yararları sizler için ekrana getirmiştik. Yine bu çekimimizde de bu makinelerin, bu teknolojinin dikey olan makinelerinden bahsedeceğiz. Dikey yem karma makinelerini sizler için ekranlara getireceğiz. Hem özelliklerini anlatacağız hem de çalışma şekillerini, sizlere sağladığı faydaları anlatacağız. Yine yanımızda Hüseyin Bey var. Hüseyin Bey bize bu arkadaki makinenin dikey yem karma makinesinin özelliklerini, çalışma sistemlerini anlatacak. Ondan sonra da biz sizler için işin uygulama boyutunu da ekrana getireceğiz. Burada yine yem hazırlayacağız. Silajımız var, balyamız var. Bunları alıp sizler için hazırlık yapacağız. Evet Hüseyin Bey, biz bir önceki bölümde izleyicilerimize yatayından bahsetmiştik. Bu yem karma makinelerinin yataylarını anlatmıştık. Şimdi arkamızda bir dikey yem karma makinesi var. Bunun özellikleri nelerdir, kullanışı nelerdir? Söz size. Dikey yem karma makineleri de gene hayvancılar için yem hazırlama makinasıdır. Bununla diğer makinenin arasındaki fark, diğer makine çift elezonlu, bu makine dikey tek elezonlu bir makinedir. Sonuçta yaptıkları iş aşağı yukarı aynıdır. Ufak tefek farklar vardır. Bu makinamızda da yine hidrolik aksamla bütün özellikler çalışabilmektedir. Örneğin yükleme kepçesi gene hidroliktir. Boşaltma kapağı hidroliktir. Gene traktörden kumanda edilebilir. Kullanıcıya son derece rahatlık sağlayan bir makinamız. Kapasitesi ne kadar bunun? Burada görmüş olduğumuz makinenin kapasitesi 3,5 metreküp dikey helezonlu yem karma makinası. Yine içindeki bıçaklar kaç adet bıçağı var yine orada yataya oranla karşılaştırması nasıl? Yataya karşı bunun içinde bıçak sayısı daha az. Bu makinalarda parçalama yatay makinalara göre biraz daha azdır parçalama. Fakat hayvancılar için gerekli yem hazırlığını çok rahat bir şekilde yapabilmektedir makine. Dikey yem karma ile yatay yem karma arasındaki bir fark var mı? Yani hayvancımız burada tercih yapıyorken neye göre tercih yapmalı? Yem hazırlama bakımından ikisinde de bir fark yok. Tamamen bu hayvancının tercihine bağlı bir şey. Kullanıcının tercihine bağlı. Kaplayıcı alanlar açısından da bir tercih sebebi olabilir. Metreküp olarak bu makinalarda da 1,5 metreküpten 12 metreküpe veya daha özel 20 metreküplere kadar yapılabilmekte. Kapasite olarak da çok bir farkı yok diğer makinalara göre. O tercihle ilgili diyorsunuz. Tercihle alakalı tamamen. Tamam, o zaman şey söyleyeyim. Peki bu traktörde bunların çalıştıracak traktör beygir gücüyle yatay arasında fark var mı? Yine aynı mı? Hayır, yatayla bu makineler arasında beygir gücü olarak fark var. Dikey makinelerin yatay makinalara göre beygir gücü ihtiyacı daha az. Örnek vereyim, bu makina yatay olsaydı bir 50 beygir traktör gerekirdi. Fakat aynı makina dikeyde 40 beygirle de çalışabilmekte. Yani o zaman küçük traktörü olanların tercih edebileceğiniz makinelerden bir tanesi diyebiliriz. Doğrudur. Başka ilave edeceğiniz özellikler var mı? Anlatacağınız? Başka şu an ilave edeceğimiz bir özellik yok bu makinede. Makine Orada özelliği olarak bahsedersek dediğimiz gibi yükleme en büyük artısı hidrolikte hem kepçesinin çalışması hem de yem dağıtım haznesinin hidrolik olarak çalışması en büyük artılarından birisi. Aynı zamanda traktörün içerisinden de kumanda edilmesi özellikle hayvanlara yem dağıtırken artılardan birisi olarak gözüküyor. Tabii bu makineler traktöre uzanan hidrolik kollar vasıtasıyla kullanıcıya çok rahat bir kullanım olanağı sağlıyor. Ayrıca bu makinalara örneğin bu makinede gördüğünüz bir bant sistemi yok fakat ilave edilebiliyor. Terazilerde dijital tartı ilave edilebiliyor. Bu gibi özellikler de opsiyoneldir. İstendiği zaman makine tamamen hazır, üzerine monte edilebilecek durumdadır. Tamam. Evet sayın seyirciler, Hüseyin Bey ile yem karma makinelerini tanımaya, yeni teknolojileri tanımaya devam ediyoruz. Kendileri bize bu konuda bilgiler veriyorlar. Şimdi biz arkamızda gördüğünüz dikey yem karma makinesinin yaptığı işleri sizler için görüntüleyeceğiz. Şimdi burada yine bir silajımız var. Silajı alacak. Oradan içeride balyamız var ve kesif yemimiz var. Bunların hepsini sizler için yem haline getirmek için nasıl çalıştığını göstereceğiz. Biraz sonra
bu görüntülerle tekrar karşınızda olacağız. Evet sayın seyirciler, şu anda tabii makinemiz yanaştı. Şimdi biz buraya yükleme işi yapacağız. Hüseyin Bey, söz sizde. Şu an görmüş olduğunuz gibi makinamıza silaj yüklemesi yapılmakta. Gene hidrolik kepçe ile önce hidrolik kepçeye yükleniyor. Daha sonra bu kepçeyle makinenin içine kolay bir şekilde silajımızı yükleyeceğiz. Burada tabii en büyük artılardan bir tanesi yine hidrolik kepçenin bir seviyeye inmesi. Dolayısıyla iş gücü açısından da ciddi bir fayda sağlıyor diye düşünüyorum. Tabii ki insan gücünü hafifletmek için hidrolik kepçe var. Gene aynı zamanda bu makinede yükleme yapılırken karıştırma işini yapabiliyor. Diğer makinede olduğu gibi. Yani helezonla çalışmaya devam ediyor. Tabii şu an makinamız çalışıyor, içindeki helezonlar. Yükleme yapılırken de karıştırma işini birlikte yapacak. Hem yüklenecek hem de karıştıracak makine. Zamandan ve yakıttan tasarruf sağlayacak böylece. Şu anda yanındaki hidrolik kol vasıtasıyla beraber yemimizi aldık. Tabii Silajımızı. şu an Boşalt. silajımızı makinenin içine boşalttık hidrolik kol vasıtasıyla çok kolay bir şekilde. Şimdi buradaki çekimlerimizden sonra sayın seyircilerimiz içeride biz balya ve kesif yem çekimlerine sizler için devam edeceğiz. Evet sayın seyirciler, şimdi dikey yem karma makinemizle beraber balyalarımızın yanına yanaştık. Şimdi burada yine bir balya yükleme işlemi yapılacak. Hüseyin Bey, söz sizde. Şimdi silajımızı almıştık. Şimdi içine balyaları atacağız. Gene hidrolik kepçe yardımıyla makinenin içine balyaları yükleyeceğiz. Burada da yine tabii dikkat edilmesi gereken hususlar özellikle ipin ve telin çözülmesi değil mi? Tabii ki içine atacağımız balyaların iplerini çözeceğiz. Bir de daha önceki makinede hatırlattığımız gibi makineye üstten tehlike yaratabilecek şekilde balya atmayacağız. Özellikle iş güvenliği konusunda tedbir almamız gerekiyor. Bu konuda dikkat edeceğiz. Evet. Şu an hidrolik Balyamızı koyduk, Kolla. hidrolik kaldırıyoruz. evet yükleme kepçesiyle balyamızı da makinenin içine çok rahat bir şekilde atıyoruz. Şu an makinamızın içinde silaj, ayrıyeten balya, ayrıyeten kesif yemimiz makinenin içinde. Makina helezon vasıtasıyla bunları karıştırıyor. Üzerindeki kıyıcı bıçaklar sayesinde de yemimizi hayvanların rahat yiyeceği şekle getiriyor. Makine aynı zamanda yemleri birbirine, özellikle silajı, küspeyi saplara yapıştırıyor. Hayvanların ayırıp bunları seçmesi tamamen ortadan kalkmış oluyor. Evet sayın seyirciler, Sektör Analiz programında yem karma makinelerini sizler için ekrana getirdik. Birinci bölümde yatay yem karma makinelerinin hem çalışma sistemini hem de hayvancıya ve çiftçiye sağladığı faydaları sizler için ekrana getirdik. Onun haricinde dikeyleri de bugün sizler için ekrana getirdik. Dikey yem karma makinelerinin sağlamış olduğu faydaları ve çalışma sistemlerini sizler için, bu teknolojiyi sizlerin yararlarına sunmak için ekrana getirdik. Hüseyin Bey bize bir konuda yardımcı oldu. Şimdi tabii bu diğer bölümde biz yem ezme makinelerini sizler için ekrana getireceğiz. Hem yem ezme makinelerinin nasıl çalıştığını, ayrıca çiftçiye ve hayvancıya sağladığı faydalar nelerdir? Bunları Sektör Analiz programında sizler için ekrana getirmeye devam edeceğiz. Evet sayın seyirciler, Köy TV ekranlarında Sektör Analiz programında çekimlerimiz devam ediyor. Daha önce anons yaptığımız üzere birinci bölümde yem karma makinelerinden bahsettik.
bu makinelerin teknolojileri, kullanılan teknolojileri ve sağladığı faydaları ekrana getirdik. Şimdi bu kısımda da yem ezme makinelerinden bahsedeceğiz. Yem ezme makinelerinin çalışma sisteminden ve çiftçiye, hayvancıya sağladığı faydaları Köy TV ekranlarında, sektör analiz programında sizler için ekrana getireceğiz. Yanımızda Hüseyin Bey var yine. Hüseyin Bey bize yanımızda duran bu makinenin çalışma sistemini, özelliklerini sizler için aktaracak. Hüseyin Bey, şimdi yem karmayı bitirdik. İzleyicilerimize anlattık. Sağladığı faydaları dilimiz döndüğü kadarıyla ekranlara getirdik. Şimdi yanımızda bir yem ezme makinemiz var. Bir makinemizi anlatalım. Makinenin özellikleri nelerdir? Söz sizde, buyurun. Bu ev elektriğiyle 220 voltla çalışabilen yem ezme makinesi. Bu makinenin özelliği iki silindir arasından tane yemleri, yani arpa, buğday, mısırı iki silindir arasından geçirerek ezmesidir. Kırma ile ezme farklı bir şeydir. Dikkat etmek istediğim şey burada, bu ezme makinesi iki silindir arasından geçirir. İçerisinde çok fazla unlaşma ve tozlaşma olmaz bu makinede. Şimdi peki ben size sorayım. Burada özellikle çalıştırırken bir elektriğin 220 volt olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde nelere dikkat etmek lazım? Onun haricinde bu makine 220 biliyorsunuz her yerde bulunabilen, evlerde kullandığımız elektrik voltajıdır. O yüzden bütün evlerde kullanılabilir. Bu makinelerde dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi, makina içinde yem yokken boşta çalıştırılmaması gerekiyor. Çünkü silindirler birbirine sürterek çok çabuk aşınmasını sağlar. O zaman şöyle yapalım. Ben mikrofonunuzu alayım. İzleyicilerim için bu makine nasıl çalıştığını size anlatın. Ben mikrofonu tutayım size. Buyurun. 220 ev elektriğimize öncelikle güvenlik tedbirlerimizi alıyoruz. Özellikle kullanacağımız prizlerde topraklama olması gerekiyor. 220 volt elektriğin gelmiş olması tam. Ben şöyle geçeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi elektrik sigortası var. Makinenin kapağı açılmadan önce, yani silindirlere yem verilmeden önce makineyi çalıştırır hale getiriyoruz. Ben öncelikle çalıştırıyorum. Tabii öncelikle makineyi çalıştırıyoruz. Makine çalıştıktan sonra içine yemimizi koyuyoruz. Daha sonra haznenin üzerinde bulunan, yani silindirlerin üzerine ezilecek ham maddeyi kapağı yavaş yavaş açılarak bırakıyoruz. Burada bu makinede tabi incelik, kalınlık ayarı da vardır. İstediğimiz inceliğe göre makineyi ayarlayabiliyoruz. Ön tarafında bulunan ayar kolları ve buradaki kapak vasıtasıyla. Görmüş olduğunuz gibi yemler iki silindirin arasından geçiyor. Yemlerimiz bu şekilde, kalınlığı hayvanların yiyeceği şekle uygunsa bu şekilde yemi ezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi makine yemleri eziyor. Kapağı çok fazla açmıyoruz. Yoksa makinamızdan diri yem kaçacaktır. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz incelik ve kalınlık ayarlarını bu koldan yapıyoruz. İstediğimiz inceliğe gelince üzerindeki kontrol somunlarını sıkarak makinamızı bu şekilde çalıştırmaya devam ediyoruz. Saatte ne kadar yem yapıyoruz? Bu istediğimiz inceliğe göre değişmekle birlikte ortalama 400 ila 500 kilo arasında yem eziyor. Bu makinede ezilen yemler hayvancıya şöyle bir avantaj sağlıyor. Hayvanların sindirim sisteminden kesinlikle sindirilmemiş tane yem kaçmamış oluyor. Böylece yemden en üst düzeyde yararlanılmış oluyor. Evet,
Evet, Hüseyin Bey tabii ben özellikle birkaç makineyle ilgili soru sormak istiyorum. Bir tanesi kapasitesi nedir bu makinenin? Ne kadar bir yem ezebilir? Bu ev elektriğiyle 220 voltta çalıştığı için bu makine küçük bir makine. Bu makinedeki kapasite ortalama 400 ila 500 kilogram arasındadır. Ne kadar bir saatte? Bir saatte mi yapıyor? Bir saatte 400-500 kilogram yem ezmektedir. Tabii elektrik tüketimi de önemli. 220 wattla çalışıyor ama bizim çiftçimiz için, hayvancımız için bu da önemli. Tüketimi nasıl, elektrik tüketim oranı? Elektrik tüketim oranı çok yüksek değil. Bu makinalarda 380 elektriği olanlara daha büyükleri de var. Çeşitli kapasitelerde üretilmektedir. Yem ezme makinalarının elektrik tüketimi normal evimizde çalışan bir buzdolabı, bir çamaşır makinesinden biraz daha fazladır. Evet. Tabii biz burada aynı zamanda neler yapabiliyoruz? Yani sadece arpa mı, buğday mı? Hangi çeşit ürünleri burada ezme olarak yapabiliyoruz? Bu makinede tane olan yemleri, yani arpa, buğday, mısır gibi tane olan yemleri çok rahat bir şekilde ezilmiş hale getirebiliyoruz. Tabii Hüseyin Bey, çiftçi hayvancılarımız biliyor ama biz yine bilmeyenler için soralım. Bu biz niye biz tane buğdayı, arpayı, mısırı eziyoruz? Niye yem haline getiriyoruz? Yemlerin ezilmesi hayvan sindirimi açısından önemli. Ezilmeyen veya kırılmayan yemler hayvanın sindiriminde tam olarak sindirilmeyebiliniyor. Yani yem kayıplarına sebep oluyor bu da. Verim düşüklüğüne aynı zamanda. Tabii ki sindirilmemiş yem ekonomik olarak da hayvan verimi açısından da zararlı bir şey. Yani verdiğimiz yem tamamen boşa gitmiş olur, sindirilmeyen yem. Bu makinenin amacı hayvanın sindirimine yardımcı olmak, verilen yemlerin tamamını sindirebilmesini sağlamaktır. Tabii de şöyle düşünmek lazım. Bu makine olmasa, elle bu işler yapılsa gerçekten çok ve zahmetli bir iş, zor bir iş, yapılamayacak bir iş. Bu da teknolojinin tarımda ve hayvancılıkta çiftçilerimize sağladığı yararlardan bir tanesi. Tabii ki bu makinenin sağladığı diğer yararlardan bir tanesi de özellikle yemler ezildikten sonra uzun süre tutulduğu zaman protein kayıplarına sebep oluyor. Bu makine günlük veya haftalık besicinin yedirebileceği yemi ezip, yani şöyle taze taze yedirebilmesine imkan sağlıyor. Örneğin Günlük ihtiyacı kadar, haftalık ihtiyacı kadar yapabiliyorum. tabii ki daha öncelerden biliyorsunuz bir yıllık yem ezdirilir, ambarlara konur. Bu da orada ezilen yem protein değeri olarak kayıplara sebep olur. Ama bu makine günübirlik veya haftalık yem ezme yapıp hayvancıya çok kolay imkan sağlıyor. Hüseyin Bey, teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, tabii biz burada elektrikle çalışan yem ezme makinelerini sizler için ekrana getirdik. Size sağladığı faydaları ekrana getirdik. Tabii biz şimdi biraz sonra bu makinenin bir de traktörle çalışan makinesi var. Yani traktörle çalışan yem ezme makinesi var. Bunu da sizler için nasıl çalıştığını, nasıl monte edildiğini ve size sağladığı faydaları sektör analiz programında ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Evet sayın seyirciler, sektör analiz programının son kısmına geldik. Biz bu bölümde de yem ezme makinelerini, bu teknolojileri sizler için aktarmaya devam ediyoruz. Burada traktörle çalışan bir yem ezme makinemiz var. Bu makinenin nasıl çalıştığını, çiftçiye ve hayvancıya sağladığı faydaları sizler için ekrana getireceğiz. Şimdi yine bu makineyle ilgili bir önceki bölümlerde olduğu gibi Hüseyin Bey var yanımızda. Hüseyin Bey bize hem makineyi anlatacak hem de nasıl kullanıldığını çiftçilerimiz için anlatacak. Hüseyin Bey buyurun. Burada görmüş olduğumuz makina traktörün kuyruk milinden hareket alan yem ezme makinesi. Aynı zamanda çuvallama için üzerinde helezon bulunmakta. Gene yem ezme işini elektrikli değil, bu sefer traktörle yapmış oluyoruz. Nasıl çalıştığını bir anlatalım. Çalıştıralım. Arkadaşlar bir çalışırsın isterseniz. Önce yemi mi döküyoruz? Nasıl yapıyoruz? Önce yemi döküyoruz makinamıza. Tamam. Yemi boşaltıyoruz makineye. Gördüğünüz gibi yem şu anda boşalmış durumda makineye. Daha sonra traktörümüzü çalıştırıyoruz. Çalıştıralım. Bunun için ne kadar bir beygir traktöre gerek var? Belli bir beygire ihtiyaç var mı burada da yine? Bunun için şu an görmüş olduğumuz makine için 30 beygir bir traktör yetebilmektedir. Kuyruk milinden yine Kuyruk çalışıyor. milinden hareket alıyor. Gördüğünüz gibi mutlaka kuyruk milinde şaftın muhafazası olmasına dikkat ediyoruz. Tabii makineyi çalıştırmadan önce yağlamasına dikkat ediyoruz. Şimdi makinamız
gördüğünüz gibi çalışır durumda. Şimdi makinamızın daha önce ayarlamış olduğumuz ayarlarını göstermek istiyorum ben size. Burada incelik ve kalınlık ayarları var. Bu ayarları yaptıktan sonra üzerindeki kontrol ayarlarını yapıyoruz. Yani ayarları sabitlemiş oluyoruz. Daha sonrasında bu makinede helezon var. Çuvala kolay bir şekilde almamızı sağlayan helezon var. Helezonumuza çuvalımızı takıyoruz. Bu şekilde. Şimdi kapağımızı gene yavaş yavaş açıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, kapağı çok hızlı açıp makinenin zarar görmesini önlemek. Şimdi gördüğünüz gibi makinamız çalışmaya başladı. Bu şekilde şu anda yemimiz eziliyor. Ezilen yemin incelik ayarı bu şekilde. İstiyorsak daha ince yapabiliriz, daha kalın yapabiliriz veya daha kalın yapabiliriz. Bu tamamen hayvancının kullanım şekline bağlı. Saatte ne kadar bu? Bu makinenin saatteki kapasitesi 540 devirde, yani traktörün 540 devrinde 2 ila 2,5 ton arasında. Yine diğer makinede söylediğim gibi bu makinede de daha yüksek kapasitelerde veya daha düşük kapasitelerde makineler üretilebiliyor. Yani o çiftliğin hacmine göre, Tabii, ihtiyaca göre üretilebiliyor. günlük kullanılan yem miktarına göre bu makinenin kapasitesi büyük veya küçük olarak elde edilebilir. Görmüş olduğunuz gibi makinamız çalışıyor. Aynı zamanda ezilen yem çok rahat bir şekilde Şu anda ne yaptık? çuvalımıza- Biraz inceleştirdik mi, kalınlaştırdık mı? şu an biraz daha ince yapıyoruz. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çuvala doluyor. Yem hiçbir şekilde sağa sola dökülmeden, zayi olmadan çok güzel, çok verimli bir şekilde ezilmeye devam ediyor. Evet sayın seyirciler, Sektör Analiz programından bize bu hafta ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu hafta sizler için yem karma makinelerini, yem ezme makinelerini, bu teknolojileri, hayvancılarımıza sağladığı bu faydaları sizler için ekrana getirmeye çalıştık, gayret ettik. Konya'dan yaptık bu haftaki çekimlerimizi. Tabii bu çekimlerde bize yardımcı olan Hüseyin Bey var yanımızda. Hüseyin Ultaş Bey'e ben burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey, her şey için teşekkür ediyoruz. Ev sahipliği için, ayrıca bize bu teknolojileri bizi izleyen izleyicilerimize, hayvancılarımıza aktardığınız için son olarak söyleyeceğim şeyler var mı? Ben son olarak hayvancılarımıza özellikle yem karma makinesiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Hayvancılıkla uğraşan, hayvan sayısı onun üzerinde olan veya onun altında da olabilir, hayvancıların mutlaka yem karma ve dağıtma remorkunu almalarını tavsiye ederim. Bunun dışında çok söyleyeceğim bir şey yok. Ben de size çok teşekkür ediyorum, bize bu fırsatı sunduğunuz için. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Hüseyin Bey'e de teşekkür ettim. Sektör Analiz Forum'da bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir bölümle, farklı bir konuyla tekrar karşınızda olmak üzere. Köy TV izleyin, köyde hayat var diyorum efendim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar diliyoruz.